Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te tapa lau Afioga i le Sui Palemia mo le lafo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa, e faapena foi ona matou faafetai i lau Afioga ma le paia o le aufaigaluega a le Fono. E manatu o lea ua sao i alo ma faliga le taligasua a le Palemene, ua maua foi le faasiligamalosi aua le tatou galuega. Faafetai tautua, faafetai le meaalofa a le Atua aua lenei aso. Ae o le ala o le tulai ma le agaga faaaloalo, ona o le taumafaiga lava o le tatou galuega e pei ona i ai le aso. O lea ua matau atu ua toeitiiti ona maea lea o le Tali a le Malo, ou te faatu ai le lafo mo le suia o a tatou itula fono mo le aso fono lenei e faapea, o le a faaauau pea a tatou Taualumaga seia aulia le itula e 1:00 ona fai lea o se tatou malologa, toe faaauau ai i le itula e 2:00 i le aoauli ma faaauau ai seia maea le faitauga faatolu o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026, ona tatou tolopo ai lea. O le lafo lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Falua le Afioga i le Minisita o Tupe faapea foi le Minisita o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia ma le Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Ia, o le a faaauau le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. O le fesili, po o le a faamaonia le lafo? E finagalo saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. O le a faaauau le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa o lo o faapena ona saunoa le Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. E i ai le manatu maualuga o lea ua uma ona tali le sua i le paia o le Palemene o Samoa. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le Matagaluega. E toe faaauau ia se tala a lenei itumalo, o lea ua oo mai i Minisita o Galuega Tetele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, e i ai le auala i totonu o le matou nuu, o le auala lea e fetaulai ai le aai ma le auala lea i Taugamalala aua le afifio atu i Safata. O le tatalo i lau Afioga faamolemole pe le mafai ona toe faataina le auala lea ia ma toe faaauau ia alavai aua le fesootaiga ma le atu Safata. Aua o le auala lea a le matou nuu lea a le Malo, ia e faigofie ai ona fesootai mai i taimi o fono i Malua, aemaise foi le fono tele i Metotisi. Ia o le lagona aemaise foi le feoai o tagata e agai i le malae vaalele. O le talosaga lea i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, faamolemole ia se i taatia atu i ou autafa ma le agaga faaaloalo. E faamanatu atu foi i le auala kolosi o lo o i totonu o lou itumalo, o le auala lea e i ai le talitonuga ua uma ona pasia i le taimi talu ai e le Minisita o Galuega Tetele talu ai. Ia ua uma asiasiga e lua ua pasia o le a faatino. Ia a o le agaga maualalo ma le faamolemole i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia se i alofa ane i le auala lea o si ou itumalo. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Aoaoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole ma le agaga faaaloalo, e tuu atu pea i le mamalu o le Faigamalo, e talosagaina ai ia totogi ia faiaoga o Ekalesia, a Ekalesia uma i totonu o Samoa. O le tatalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pe le mafai ona faatinoina e le Malo le totogiina o faiaoga o Ekalesia uma i totonu o Samoa, ia aua o i le isi o lo o i ai le punavai o le ola, aua foi le aoaoina o alo ma fanau a si o tatou atunuu. O le tatalo atu lea i lau Afioga i le Minisita aemaise lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia mo le talosaga aua ia vaega e manaomia i totonu o si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Minisita o Siosiomaga, talosaga atu ma le agaga faaaloalo, e le tele lava se apitaga a lenei afioaga o lo o totoe, e le atoa se 100 mita. Ia na ona tuu atu pea i ou autafa faamolemole, ia aua a oo i le taimi e sua tutui ai le tai, ia ona afaina lea o ou aiga ia i le taimi o le sua tutui o le tai, ia ma pisia ai o latou maota. O le mea lea e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo i le Minisita o Siosiomaga, ia faataatia atu i ou autafa ma le agaga faaaloalo. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E manatu maualuga sa talosaga foi i le Paeaiga talu ai, ia se palau e fesoasoani. O lou itumalo, o le itumalo o fualaau aina. O lea la e talosaga ai ma le agaga faaaloalo se palau e mafai ona fefulisai ai le palapala, ia aua le faiga o togalaau. Aua o le upu moni, o lou itumalo lea e ta le 3 po o le 4 i le vaveao ua agai mai fualaau aina i le maketi aua le tautuaina o le tatou atunuu. A o le mea lea e manaomia ai se palau e faamalu ai le palapala, tulou le faafofoga, ia aua le totoina o pii umi, tamato, kukama, kapisi ma maukeni, ia soko ma Isaraelu ia aua le fofoga taumafa o le tatou atunuu. O le fesoasoani atu lea, o se tuualalo lea i le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, lua, ia o talosaga foi ma le agaga faaaloalo ia se vaafagota a lou itumalo, pei ona ou talosaga foi i le taimi ua sola, ia, e mo le tupe maua a lou itumalo, ia aua ne i toe tagi mai i le Malo i se tupe e fesoasoani i mea fai a lou itumalo. O le ala lena o le talosaga i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia se vaafagota. E le gata la e fesoasoani i lou itumalo, ia ae aoga foi i le fesoasoani i tupe maua a le tatou Malo, ia le auina atu o le i'a i fafo. O le mea lea, ia faataatia atu i le mamalu o le tatou Matagaluega ma le agaga faaaloalo. Ia, ona agata mai ai lea o manaoga o lenei itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e fia momoli le agaga faafetai i lou aiga, ia, aemaise foi o lou itumalo. E fia momoli le agaga faafetai i ou aiga i atunuu mamao, o maua aiga i Faleasiu, aemaise foi o tina matutua ma tama matutua o lou itumalo ma lou aiga o lo o papaaao i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i la outou tapuaiga i le afioga ia Patele Iosefa, aemaise foi tausi Matagaluega ia Iakopo Faluti, aemaise foi o lupe faalele a lenei aiga, ia o lo o latou taputapuai ia ma fesoasoani mai aua foi le taimi o le tulai mai o le faiga palota. Ia momoli foi le faafetai i lau Fono Faavae, le Komiti o le Fono Faavae i la outou tapuaiga, ia aemaise foi o lo outou alofaiva aua lenei faamoemoe. Tele fita ma faigata, ia a o lau tala ia te outou, ia outou maua le filemu ma le loto maualalo, ia ma le agamalu. Lea ua tau le faamoemoe, ia ua toe avea ai au e fai ma sui o le tatou itumalo, ia aua faaalagamaea a le Malo. Ou te momoli atu ai foi le agaga faafetai i le mafutaga i Faleasiu i Melepone i lau Afioga i le Taitaifono Fesolai Peni, ia aemaise foi le Epikopo ia Pepine ma le fetalaiga ia Fesolai Moila, ia aemaise foi ou tuafafine ma le mamalu o matou aiga ma le mafutaga i fafo. O le mea lea, faafetai tele i lo outou agalelei, faafetai le alofa. E fia momoli foi le agaga faafetai i si o matou aiga, si ou toalua ma lau fanau. Ia, faafetai mo lau galuega sa fai, sa e taputapuai ma e fautua aua lenei faamoemoe. O le agaga maualuga, ia, taimi muamua le palota ua mavae atu, ia, sa ala mai le taeao ma tapena lau ti e tai tasitasi lava. A o le taimi nei ua ou Minisita, ia o le taeao uma ua inu lava le ti i taimi uma. Malo faafetai. Faafetai foi le le onosai. Tele fita ma faigata na oo mai, ae faafetai lava ia te oe si ou toalua ma si au fanau, ia aua la outou tapenaga. E momoli atu ai le faafetai i si ou tina matua ia Maua ma tina matutua o lou aiga, ia aemaise foi o Samoa nei. Ia, e faaiu atu ai se tala i si o matou aiga i Faleasiu, ufitia foi i le ao pogisa, tina matua o lo matou aiga, e faamaise foi le agaga o le Atua i le afioga ia Tamapaa ma le saofaiga i le nofo a Suafa Fesolai ma Solai. Ia faamaise le agaga o le Atua i le fetalaiga ia Puamanu ma le fanau, ia o lo o soifua le Atua e pule i mea uma. Ia, aua le toe ia na toe sauniga i le aso a taeao. O le mea lea, ia, momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele lava mo le avanoa Aana Alofi Nu.1. O le tatalo, ia utupupuina pea fula o segaula i le tofa mai le Atua, ia maua pea lou finagalo aua le taitaiina o le tatou Maota Fono. Ia manuia tele fono a le Palemene Lona 18. Ia, ae ou te galo faamolemole lau Afioga i le Minisita o Tupe, faafetai tele lava mo le tala matagofie o le tatou tupe. Ua lagona le fiafia, lagona le faafetai ae, ia aua le Tala o le Tupe, lea ua faatofutofusia Matagaluega a le Malo, ia aua lau faasoa ma le lufilufi limalelei, ia aua si o tatou atunuu i le Tala o le Tupe i le 2018 lenei Paeaiga. Ia o se tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele fono. Faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita o lo o tauaveina le Matagaluega o Faamasinoga o tulaga tau faamasinoga. E le gata i lea o le Komisi o Faiga Palota ia ma le Komisi o Toefuataiga o Tulafono a Samoa. Faamalo faafetai tapena faafafine toaga, faamanuia le Atua tusa ai o le valaauina ma le tausia o le Matagaluega. Ia, manatu o lea ua see mai i se tasi foi o Matagaluega o lo o tauaveina e le Afioga i le Minisita, ia o le Matagaluega lea e faatatau mo taaloga, ia aemaise foi alagaoa o le fiafia o tagata o le tatou atunuu. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita, manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Fono. A o le i oo sa matou upu i le ute o le faamoemoe o lou tulai atu i le faagasologa o talifuaitau a le Malo, e muamua ona faaleo le loto o le faafetai i le tapuaiga a lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o lenei Palemene mamalu. Ae a Samoa aoao, a o alo atu a tatou tama fanau mo le tauina o taua o le mafaufauga e ala i taaloga eseese sa faapea ona faatino i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei. O le fetu Samoa, o le toa Samoa, faatasi ai ma faipelega. Faafetai le titi faitama, malo le tapuai. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i tamalii o alo ma fanau sa feagai ma nei tausinioga. Faamalo fai o le faiva, faafetai le loto atunuu. O le a lava le taunuuga o le tausinioga sa faapea ona outou feagai ai, toe oso foi le la o le aso fou. Onosai ma loto tetele, tauivi pea ma finafinau mo le agai i le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fiafia foi e faailoa atu i lenei Palemene mamalu ma le faafogafoga tapuai mai a Samoa, o le itula e 6 i le afiafi o le Aso Toonai na tea nei, 25 Oketopa 2025, i le taimi Samoa, sa maea ai le taaloga a nisi foi o alo o le atunuu sa fai ma sui o Samoa i le taaloga o le pii. I latou i lalo ae le 20 tausaga le matutua o le Oceana, sa faia lea taaloga ma tausilioga i Sini, Ausetalia. Sa maua ai le taulealea ia Shane Palemia le tasi le pine auro ae lua pine siliva. O lea alo o le atunuu o se tama fanau mai Gautavai ma papa i Sataua i Savaii. O le isi o taulealea o le susuga ia Ray Alofapo mai le afioaga o Saleaula i Savaii. Sa ia maua pine auro e lua ma le lua pine apamamea. Malo le finau, malo le taaalo faatausala. Faamanuia le Atua aua le agai atu i le lumanai ma nei taumafaiga uma. O lea ua liligo vanu, ua pau foi le fatu, ua tapu usiusi lo tatou taeao. O lea ua talapasina le mafua, na iu le toa ua punapuna i manufou, ua le alofa laveai o le Atua Soifua. A o le i i ai lava se upu i lou gutu, faauta le Alii e, ua e silafia lava. Ou te alu ea i fea ai lou agaga? Ou te sola ea i fea ai ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Afai foi ou te fofola sou moega i Seoli, faauta, o i ai lava oe. Afai e fai mo au apaau o le taeao ma ou nofo i le tuluiga o le sami, e taitai mai ia te au i lea lava mea i lou ao, e taofi mai foi ia te au lou aao taumatau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, auai faatasi lenei sui usufono ma le tatou talosaga faafetai i le Atua e pei ona e saunia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o lau Susuga i le Aoao Fesoasoani o le aulotu o le EFKS i Vaitele Uta i le Pulega a Faleata. Faamanuia le Atua i lau Susuga i le Aoao Fesoasoani mo lou valaauina. Avea ia lenei avanoa toafilemu ou te muai faatalofa ma faatulou atu i le tapuaiga a Taitai o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma atunuu e mamao. Faatalofa atu foi i auauna totofi o le Talalelei o lo o galulue ma punonou i so o se tauvine ma so o se Ekalesia o lo o tulivae ai luma o le Atua, faanonomanu aua se manuia o Samoa aoao. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatalofa atu i le faafogafoga tapuai mamao mai Lana Afioga i le Palemia, Susuga i le Laauli o le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. Faatalofa atu i lua afioga le sa seelua, Sui Palemia o le Malo, faapea le mamalu o le Kapeneta. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai, Sui Taitai o le Itu Agai, ae a le maualuga o sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa i lana Paeaiga Lona XVII e pei ona tauaofia ai nei. Faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Faatalofa atu i lau Susuga i le Failautusi, lau Susuga i le Sui Failautusi ma le Ofisa o le Fono Aoao. Tulou atu le tapuaiga Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lau Masiofo. Tulou atu le saofaiga o a outou Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia, outou Masiofo ma outou Faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili, afifio afioga i alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga. Afio lau Afioga i le Peresetene, afio lau Afioga i le Sui Peresetene, afioga i Peresetene Lagolago, afifio a outou afioga i alii ma tamaitai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afifio alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo, ae a le mamalu o le itutino o le Faamasinoga. O le paia lava lea aua le afifio o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatalofa ma faatulou atu i le tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae, aua le faigamalo a Tutuila ma Manua. Le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana. Afio lau Afioga i le Peresetene o le Maota Senate. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. Afio le Laau na Amotasi, afio Maopu ma Faatui o le Motu, Tootoo o le Faleula ma le mamalu i le Manuatele. Paia ia Samoa, mai Manuatele seia paia Fili ma Puletuu, na to ai manu o Malo. Lea ua ifo mai i le Maota Fono o le Palemene lenei. Paia e o le tatou itumalo, Gagaemauga 2, e le mafai ona faagaloina oe, ae galo ea oe Afea? Se taimi ona ou afe atu lea, ae tapuai maia i le lauga a la outou sui se i tali ai nisi o mataupu taua sa laga e nisi o sui usufono mamalu o le Palemene. Lau Afioga i le Sui Minisita, sui filifilia o le itumalo faapalota o Palauli 2, lau Tofa Fiu Ponifasio Vasa. Lau Afioga i le Ofisa Sili ma le paia o le tatou Matagaluega, tapuai maia o lea o le a ou saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le pogisa i le Maota lenei ia lenei Matagaluega. Lea ua faaigoa o le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata. Pau lava lenei o le Matagaluega o lo o i ai le upu fiafia, ina tatou fiafia ia. E fou le Matagaluega, a o le lona lua ai lea i lou sui ia Minisita ua tulai mai e tauavea lenei Matagaluega. Talu ina ua faatutoatasi ma avea ma se tasi o Matagaluega tumaoti a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taelo le loto ma le agaga faafetai, faafogafoga mai a lau Afioga i le Palemia, ona o lau tofiga ua e amanaia ai lou faatauvaa e fai ma se tasi o sui o lau Kapeneta mo lenei Paeaiga 18 o le Palemene. Faafetai le faaaloalo, o lau pule lea. E momoli foi le agaga faafetai i le sa tauavea le tofi Minisita i le Paeaiga talu ai, lau Afioga i le Faauluuluga o le Aiga Malosi, lau Afioga Laumutia Rico Purcell. E tusa ai ma lou tulai mai aua le taitaiina o le Matagaluega. Faamanuia le Atua i nisi o laasaga o le a feagai ai ma lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se upu e tusa ai ma mataupu sa laga e nisi o sui usufono mamalu. O le manulauti ua faataoto e lenei Matagaluega, o le taulamua lea, ia tumatie Samoa i lana faatinoga i tulaga tau taaloga, ma ia maua e ona tagatanuu uma avanoa tutusa i taaloga, ma ia ola fiafia ma soifua manuia ona tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se fesili tele e tulai mai e faapea, e faapefea ona ausia e le Matagaluega lenei falepo? A lea ua faaleoina ma fofoga mai i finagalo sa faaalia e sui usufono mamalu i lena vaiaso, auala e ausia ai lenei manulauti, ma o le a oo i ai se tala i se taimi o mulimuli ane. O le upu moni, e manaomia e le Minisita ma le Matagaluega la outou lagolago ma la outou faataua, ina ia sauoo le faatinoga, e le gata i nuu ma afioaga, aemaise foi o le atinaeina i totonu o aiga ma faleaoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e na o le toavalu lava sui mamalu sa saunoa ma afea lenei Matagaluega i nisi o mataupu taua ma le aoga. E momoli atu lau faafetai tele i sui usufono sa sausaunoa, sui usufono mamalu o Falealupo, sui usufono mamalu o Palauli 3, sui usufono mamalu o Faasaleleaga 1, sui usufono mamalu o Aana Alofi 4, sui usufono mamalu o Falelatai ma Samatau, sui usufono mamalu o Siumu, sui usufono mamalu o Aleipata Itupa i Lalo, ma le sui usufono mamalu o Vaimauga 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o sui usufono mamalu nei o le Palemene, ou te faaupuina o ni sui usufono matua mataala, toe mamao le silasila i le atinaeina o alo ma fanau i mea tau taaloga. Ae i lau molimau i nei usufono, i nei afioga i sui usufono, pe na o se toatasi pe toalua sui sa laulaututu ai le lalolagi ma Samoa, a o ta le vii o le fua mo le tauaoina o pine auro i le taimi o ta'alo. A o le toatele o nisi o sui usufono mamalu, e leai se agavaa i tulaga tau taaloga. A o le uiga o lau faafetai, silasila mamao mo le lumanai o alo ma fanau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tuufaatasiga ma le aoaotetele o mataupu sa laga ma faatalosagaina e nei sui usufono mamalu, o fale taalo, o fale koleni po o gym, o malae taalo. O nisi o malae taalo ua uma ona tauaaoina atu i ai nisi o fesoasoani a le Malo. O nisi o talosaga, o ni malae taalo fou. O lo o faamauina foi ni finagalo o nisi o sui usufono mo le faatuina ma le faasisiina o se Institute of Sport mo le tatou atunuu. O lo o aumaia e le sui usufono mamalu ia Ausetalia e fai ma faataitaiga i le tulaga maualuga o latou tapenaga o ana autaalo e mafua ai i le lelei o le latou Institute. Ua faamauina foi nisi o fautuaga ia faia ni tausinioga tournament i totonu o itumalo i Savaii. O lea foi o lo o faamauina nisi o fautuaga sa tuuina mai e nisi o sui usufono mamalu, ina ia amanaia e le Malo tulaga maualuga e oo i ai le faatinoga e alo ma fanau a le atunuu e faamanuiaina i pine, pine auro, pine siliva, pine apamemea i tauvaga e pei o taaloga a le Pasefika, taaloga a Malo o le Taupulega, se i faaauau atu i ai le Olimipeka a le lalolagi. O taaloga uma sa tuuina mai e pei ona fofogaina e sui usufono mamalu, aemaise o latou talosaga, lea ua faamauina uma. Ma o lo o i ai foi le Komiti filifilia latou te iloiloina so o se talosaga. O lenei Komiti o lo o saofafai ai afioga i Ofisa Sili o Pule Sili Lagolago a nisi o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti. Na tofia i lalo o faiga faavae a le Matagaluega. O le latou matafaioi o le lufilufiina ma le faasoaina o le seleni e pei ona faamatuu mai i le paketi a le Matagaluega i le tupe o lo o talanoaina nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea ia outou afioga i sui usufono mamalu, sa outou talosaga mai. O le matou tuualalo, lafo mai la outou faatuatuaga ia te au nei ma le Minisita Lagolago aemaise o le Matagaluega. O a manaoga o le a mafai ona faatino e lenei Tala o le Tupe, faafetai. O a foi talosaga ua le oo i ai le faasoa, onosai i lena Tala o le Tupe le 2026 i le 2027. Tatou faamatafai lelei ma faasolosolo malie le tatou galuega, ona tatou maua ai lea o le fiafia, tatou taunuu ai i se taunuuga lelei e aupito sili atu lona matagofie. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nisi ia o vaega Sa faapea ona laga e nisi o sui usufono mamalu e pei ona matou taumafai atu. Ona oo mai lea o se leo o lenei itumalo i nai vaega e fia talosagaina i lou tulaga faa-faipule. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o lo o i ai le FK i le masina o Fepuari i le 2020, le faaiuga a le Kapeneta mo le faia o le auala i le agai atu lea i Satoalepai agai i uta i le Vailau nei, ma e aai i Fagamalo i talaane o le Lagoto Beach Resort. Lau Afioga i le Minisita, sa ou talosagaina i le Afioga i le Minisita i le Paeaiga talu ai, ae peitai ane, e pei e faatalasua. A ia manatua lelei, o le tiakono toeaina lea e talosaga. Lau Afioga i le Minisita o le Suavai, o le matou nuu i Fagamalo-uta, tatalo atu i le vai o lo o agai atu i Saleaula, o le matua o lenei itumalo e faamalu i ai, e tama i ai, e tina i ai, fia oo atu i ai se vai. O la ua oo atu le vai lea i gauta o Satoalepai, ae toe lava o le agai ae i tai i Fagamalo-uta. Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, taligalu. Vaega sa i ai le falemai, ou te le mailoa po o le afioga i le Minisita o le Siosiomaga po o le Minisita o Galuega Tetele ona o le aafia aseta a le Malo. Taligalu lenei itumalo. Vaega tonu sa i ai le falemai tuai. Le itu i sisifo o le Lagoto, moomia ai se taligalu. Siosiomaga aua le soifua manuia o tagata. Toalua sui faipule i le Maota lenei o lo o faapea ona i ai piitaga i talaatu o le Lagoto, ae le o mafai ona talosaga mo se taligalu. O le mea lea lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, lea ua faaoo atu le talosaga a le sui usufono o lenei itumalo. Ia, le Minisita o Eleele, o le uso, na ua toai taunuu atu le talosaga a le Iuni Lakapi le Atua Tane mo le toe faaaogaina o malae lakapi o lo o i uta i le mea sa i ai le aoga o Vaipouli. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tasi lea nofoaga taua, leaga o le nofoaga sa faapunafanau ai le soifua aoaoina ma le ola atamamai o tupulaga o Savaii. Ae talofa e, ua fai ai le togalaau a le Folesi. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, to maia lau pule. A e ioe mai nei, e fai taeao, aua o lea ou te Minisita o taaloga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o sau tala i le tapuaiga. Leaga e le faigofie le faiga filiga a Samoa e ala i lana faiga palota na se i mavae atu nei. Momoli atu le agaga faafetai i le tapuaiga e le itufale o tama o le Matagaluega a le Itu o Tane. Lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Ekalesia ma le Faletua, lau Susuga i le Toeaina Palemia Tauiliili ma le Pulega a le Gagaemauga. Lau Susuga i le Toeaina Apinelu ma le faletua ia Seataata, ma le mamalu o le pulega a le Gagaifolemauga. Lau Afioga i le Komiti Faatonu, lau Susuga i le Toeaina Amuia Seuala ma le faletua ia Tiresa ma le pulega a le Itu Asau. Faafetai mo le tapuaiga, faafetai mo la outou tatalo. Malo tapuai. Paia o le tatou Matagaluega, i lou pulou faale-Talalelei, o au o le tiakono toeaina o le Matagaluega a le Itu o Tane, mai lava i Patamea seia paia Tufutafoe. E le faagaloina le tapuaiga a le laulau a tama o le Ekalesia. Lau Afioga i le Taitaifono lau Susuga i le Toeaina Asotasi Time, lau Susuga i le Failautusi o le Komiti Amuia Seuala, ae a le saofaiga o tama o le Ekalesia Aoao i Samoa ma atunuu i fafo. Malo tapuai, faafetai tatalo. Momoli atu le agaga faafetai i auauna a le Atua i totonu o si ou itumalo o Gagaemauga 2. Lau Susuga i le Failautusi o le Pulega, lau Susuga Tavita Kerisimasa Salaa Fiti ma le faletua. Lau Susuga i le Toeaina VOC, lau Susuga Siaki Umaga ma le faletua. Lau Susuga i le Tausi Matagaluega Metotisi i Avao, lau Susuga Faimata ma le faletua. I lau Susuga Ali Alapati ma le faletua ia Fogalele, faafeagaiga le EFKS i Lelepa. I lau Susuga Atapana Tupuola ma le faletua ia Tevisi, faafeagaiga o le Ekalesia le Falelua i Satoalepai ma Safai. Lau Susuga i le Fesoasoani Katoliko i Safai, lau Susuga Alesana. I lau Susuga Pastor Eli, faifeau AOG i Safai. Lua sa seelua Bishop Tapulega ma Bishop PP Mafoe. O ua lota i Fagamalo muamua ma Fagamalo lua. E le faagaloina nai ou matua faaleagaga, Taulotoga Viliamu ma le faletua ia Sago. Malo le tapuai, faafetai tatalo. Ua iu manuia le filiga a le tatou itumalo e ala i lana faiga palota ona o la outou tapuai tatalo. Le paia e o le tatou itumalo Gagaemauga 2, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e amata atu i Sasae seia paia Sisifo. Afio lau Afioga Lemaveve Iuta. E ui lava ina aitaumalele mamao le afioga i le nofo matua, le afioga ia Suisala Brenitana, faalupe le vao, tulou, le afioga ia Lilo. Paia lea aua le afifio o le Aiga Sa Peseta, alaalatai le Atufai ma le Tino o Fai, ma le mamalu ia te oe le Matautu. Faatalofa atu i le paia o le Aiga Sa Maiava, Susu Mataia ma le Aiga Sa Mataia, alaalatai lau tofa le Tagata Mauigoa ma le mamalu ia Satoalepai. Si ou nuu o Fagamalo, aua le afifio o le Aiga Sa Peseta ma lo outou Maopu, alaalatai le mamalu o le nofo Usoalii le Faleiva, ma upu ia te oe le Matautu. Si ou nuu o Lelepa, aua le afifio o le Aiga Sa Peseta ma lo outou Maopu, Alaalatai le Faleiva ma lou mamalu Matautu. Si o matou nuu i Avao, afio le Maopu i lau susuga Leota ma le aiga Sa Leota, afio le aiga Sa Peseta, tai le nofo usoalii le Faleiva ma lou mamalu Matautu. Si o matou pitonuu i Saleia, afio alo o le Lilomaiava, alaalatai lo outou toafa Sa Letuna ma le Vainalelepa. Si o matou pitonuu i Vaipouli, le afio o Pese, susu le suafa Mautele, alaalatai le falefa o Sufia ma le mamalu ia te oe le Matautu. O paia ia, o mamalu ia o ulufanua o le tatou itumalo, i le amata mai Fanuatanu, Mutiatele ma Matautu, Siliga ma Falefaamaoi, Malae i Avao, Tulaga ma Faalotoa seia paia Maloamata, ae matua le tuu i Faletoalepai ma Falefagamalo, o tua o Vaituutuu, aua aiga e lua e tausi e Saleaula. Le paia e o le tatou itumalo i le ituvai o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le malosi o le itumalo i tupulaga talavou, seia oo i alo ma fanau. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Lea ua toe aumai lo outou faatuatuaga i lenei Paeaiga e ala i le tofi faipule o la outou pule lea. E momoli foi le agaga faafetai i le Komiti o le Fono Faavae i lau Afioga i le Sui Taitaifono, lau Afioga i lau Tofa i le Sao Famoetau Evile ma le mamalu o le Komiti e tusa ai ma le tatou galuega faifaatasi i le lufilufiina o le miliona o le tatou itumalo i le Paeaiga talu ai. Malo galulue. E le faagaloina nisi o tamalii ma failauga, faletua ma tausi o le itumalo sa lalago mai a o tapena atu mo le faiga palota. I lo outou agalelei, i lo outou galulue ma le faamaoni ma le le faalogologotiga, o lea ua tau ai manuia o le tatou faamoemoe. Lau susuga i le alii matua Mataia Faigasuega, ua e faaeleelea lava ona o lou sailimalo. Faamalo faafetai. Lau susuga i le Pule Aoga a le Kolisi Amoa, susuga i alii ma tamaitai faiaoga, faafetai mo fautuaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o sau faafetai i sui sa matou tauva. Lau Tofa Galuvao Vema, e ootia le loto ona e tasi taua. Se ua muli ona galuvao le tiatia o le uso a alii e tasi, aua le paia o lo outou aiga na pule. Ae ona o au ua lou tulai i le tofi, o le ala lea. Faafetai taalo faatausala. Lau Tofa Valu Nafoitoa Mataia Taimau Teti, faafetai. Malo tapena, malo le taalo faatamalii. E le faagaloina le nofo a suafa se ua muli i si o matou nuu, se ua muli Utumisa, se ua muli Malagatalitua, se ua muli Faleulu, se ua muli Falevao. Faafetai i la outou faaeaea. Afai o la outou faaaloalo, ua lafo mai ia te au aua le tausiga o le nuu, a lea ua tino mai. Palota le 2021, palota le 2025, lea lava tatou te tutu faatasi. Faafetai, faafetai tele lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo atu lea o se leo i nai tama fanau o si ou itumalo, o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Faapito augafa se upu le itumalo i Sini ma Melepone i Ausetalia. Faafetai mo la outou fesoasoani mai. O ai le auauna ua outou manatu mai ai? Ua outou agalelei mai, ua outou alolofa mai, ua outou foai mai, a ua maliao i la outou faaaloalo. E le mafai ona outou laulauina outou suafa, ae le o puaoa le silafaga a le Atua lo outou afu liligi. O le tatalo a la outou sui usufono, ia faamanuia le Atua. Si ou tina matua ia Laasaga ma si ou aiga sa Sufia i Manase i Ausetalia, faafetai manatu mai. E le faagaloina, faafetai i nai ou uso, nai ou tuafafine. E ui lava ina feagai se tasi o tuafafine ma mai o le tino vaeatu le paia o le Maota, o le Atua fai vavega, o le Atua faamalolo. Faafetai e tusa ai ma lo outou lalago mai. Faafetai le manatu mai i lou nofonofo atu i lo tatou aiga i Savaii. Faaleo le agaga faafetai i si ou toalua ma si au fanau. Si ou atalii o lo o i ai le Kolisi Faafaifeau i Malua, o lau taulaga e ofo i le Atua. Onosai ma lototele. Faafetai tapuai. Ou te manuia le palota o le 2021, ae au i Malua ia Oketopa le 2021. Lea la e faauuina nei ia Novema le aso 29, 2025, a lea ua ou tulai o au o le Minisita o le Kapeneta o le Paeaiga lona XVIII. Faafetai atalii, faafetai talimanao. I le agaga faafetai i lau Afioga i le Polofesa, lau Susuga i le Alii Pule ma le faletua, le aiga faiaoga ma le mamalu o le Kolisi i Malua, faafetai e tusa ai ma la outou tatalo i lo outou faamanuia mai aua le faiga filiga a le atunuu. Ia, ona faatai lea o sa matou leo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a seu lo matou vaa i fanua. A o le agaga faafetai ma le faamalo e tusa ai ma le tapuaiga a si o tatou itumalo. O ai foi ua le oo atu i ai se upu, e le o pogisa i le silafaga a le Atua. Ae o lau tatalo, le Atua pulepule tetele, ia taui atu i ana auala e le silafia e le silasila ma le vaai, lo outou afu toto ma lo outou afu liligi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talofa e i si ou toalua, 36 tausaga o auauna i le Malo e ala i le faiaoga. Ua e mai, Manuia o le Atua tapuai mai. Faafetai le faalototele, faafetai mo fautuaga. Momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Sui Minisita aemaise o le Pulega, lau Afioga i le Ofisa Sili ma le Pulega ma le Matagaluega, faafetai e tusa ai ma lo outou lalago mai. E le faigofie le tatou galuega, ae pei lava ona matou fai atu i aso o le tatou feiloaiga, tatou uulima faatasi, tatou nutimea faatasi, e maua lava tonu lelei mo le atinaeina o le Malo, o le tatou faitonu faatasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, foi mai lea o se tala, momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Fono e tusa ai ma lau faatautaiga e le faigofie i lou tulai mai i le amataga o lenei Paeaiga. Faamalo faafetai, malo le onosai, malo le faapalepale. E i ai lava taimi e te le tausisi ai i le Tulafono Tumau, ae faamuamua le tatou va fealoaloai. Faamanuia le Atua i lou tulai mai. O le a foi se faafogafoga mai i le paia o lenei Palemene, aemaise foi o se faafofoga a Samoa aoao, o le a se upu, o le a foi se lafoga ua le tautamalii i lo outou faafofoga, ia, aumaia e toe alu ma Tuifiti i lona vaosa. Matou te nofonofo ai ma matou tatalo ai aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ia, o sa matou tala lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou tatalo faifaatasi ia manuia Samoa, aemaise le faaopea ai o Lana Afioga i le Palemia ma le faatafagasegase. Lau Afioga i le Palemia, amuia lou gasegase na o le tasi lou aao. Ua ou foi mai i le tulaga lena 2013. Agaga faafetai i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai mo le vaega o le totogiina o lou pili e 50%. Faapea ai o le a totogi atoa, $130,000 lou pili, a o lea ua 12 tausaga talu ona toe faafoi mai e le Atua le ola ma le malosi. O le mea lea i le Afioga i le Taitai o le Malo, onosai ma lototele, usitai i le faatonuga a le fomai. E te toe foi mai foi, toe faaopoopo e le Atua nisi tausaga se 50 aua lou soifua tautua. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia Afioga i Sui Palemia, paia o le Kapeneta, lau Afioga i le Taitai le Itu Agai ma le Sui Taitai, alofagia e le Atua. Manuia lenei Palemene, manuia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti, lau Susuga i le Failautusi ma le Ofisa o le Fono, faafetai mo tapenaga uma. Faamanuia le Atua i lo outou soifua tautua. Saga tului e le Atua lo outou malosi ma faafualoa e le Atua lo outou soifua ma faamalamalama e le Atua mea pogisa aua le feagai ai ma le galuega. Ia manuia le tapuaiga a si ou itumalo Gagaemauga 2, tatou feiloai i le aso sa o le tatou faigamē. Manuia le Palemene, manuia lenei Matagaluega o Taaloga, Alagaoa ma le Fiafia o Tagata. Ia, ae ola Tuifiti i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. E pei lava o upu tomua o lau saunoaga lau Afioga i le Minisita, pau lava lea o le Matagaluega e i ai le upu fiafia. O atalafo ia foi lea e leai ma se faauilavea i lau saunoaga, ua fiafia atoa le Maota. Faamalo saunoa, faamalo tapena, aemaise foi o lou tulaga i pulou faatalalelei lau susuga i le Tiakono Toeaina o le Matagaluega i le Tuatani, faamalo faafetai. Alofagia e le Atua lou soifua ma le valaauina, aua foi le tausia o le Matagaluega o taaloga aemaise o alagaoa e maua ai le fiafia o tatou tagata. Faafetai tele lava. Ia, ua tatou oo mai i le Afioga i le Minisita o Tupe, ia o le a tuu atu le avanoa e te saunoa ai i ni finagalo foi na faaalia ma afea ai le Matagaluega o Tupe. Ia tulai maia lau Afioga i le Minisita e saunoa manuia lau saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Faamalo foi tauatai i le Maota o le Palemene. Ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Palemia ma lau tapuaiga, lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta mamalu, le Sui Fofoga Fetalai o le Maota ma le saofaiga o Minisita Lagolago. Faatalofa le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma lo outou saofaiga. Le Sao Faapito e le o nofoia lona nofoa ma le mamalu o sui usufono o le Palemene. Le Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi ma le paia o le Ofisa o le Fono. Saofaiga o Faauluuluga le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti ma le mamalu o le atunuu o lo o maua maia lenei fesootaiga. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ou te faapai atu foi i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu Samoa aoao i ou mamalu faale-Talalelei, ou mamalu faale-atunuu ma ou mamalu faale-Malo, tulouna ia. E le faagaloina foi tapuaiga a le tatou aiga i le motu i Sasae aua Tutuila ma Manua, tainane le tapuai mamao mai i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e tapuai mai ai ma tautua si o tatou atunuu ma le Malo. Faatalofa foi i le paia o lou itumalo Palauli Sisifo po o Palauli Nu.1, Maitaga, Siutu, Salailua, Satuiatua, Fuailuga ma Fuailalo. O saofaiga o faafeagaiga ma faletua, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, tupulaga talavou ma alo ma fanau iti. Faatalofa i ou aiga o lo o tapuai i Samoa nei ma atunuu i fafo. O si ou tina ma lana tapuaiga faapea le tama o le aiga ma le fanau. Tatou Matagaluega o Tupe, Matagaluega o le MPE, ia aemaise ai foi le tatou aiga o lo o faaopoopo mai i lalo o le vaavaaiga a le Minisita o Tupe, ia ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu, aemaise ai foi o le Minisita Lagolago o Tupe, ia le Tofa ia Asiata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono, e tomua atu lenei folasaga i le autu, o le faasoa limalelei o le Atua. Ua tatou masani i le faataoto a Iesu i le 5 areto ma i'a e 2 lau. E le toe tau faailo le vavega na faia e Iesu mai le Evagelia a Mataio 14 i lona fuaiupu 14 seia oo i le 21. E uiga i le fafagaina e Iesu o le 5,000 o tane ae le i faitauina ai fafine ma tamaiti. Le au soo sa popole i le utiuti o le faasoa ona e lasi manao ma le faatuatua ua itiiti. Pe faapefea ona faasoa i le motu o tagata le 5 areto ma le i'a e 2 lau. O le atugaluga lea o lo o popole i ai le au soo, e na ona pau lava lea o le faapolopolo o lo o i ai. O le fesili a le soo loto popole ma le atuatuvale, a faapefea ona lava? A o ai foi se vave na te mafai ona faasoa? O ai foi se poto ma se atamai po o se polofesa na te gafataulimaina le utiuti ua i ai? E tasi lava le faitau a le ausoo, talofa ua pupuu lima ma ua papau le laulau. Fai mai le tali a le ausoo ia Iesu i le fuaiupu 17 o Mataio, faapea mai, E leai ni a tatou mea i inei, ua na o areto e 5 ma i'a e 2. Ae o lo o faapea mai foi le molimau a Mataio i lona fuaiupu 18 e faapea mai, Ua fetalai atu o ia, aumaia i inei ia te au. A o le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, aisea e ave ai ia Iesu? O le tali, e ave i le Alii e faasoa limalelei. O le faasoa e tutusa ai tagata uma. O le faasoa e le faapito manu ia tasi. E tutusa ai le poto ma le valea, le malosi ma le vaivai. O le taualoa ma le le taualoa. O le tagata ofisa ma le faifaatoaga. O le aiga e maaleale le soifua ma le tamaoaiga, ma le aiga e tele lona tamaoaiga. O le Alii e malie ai lou manao i mea lelei, aua o Ia o le Alii e faasoa limalelei. O lona lua, ia ave i le Alii e lava ma totoe. O le ala popole lea o le ausoo, na ona tau atu lava i areto e 5 ma i'a e 2, tasi lava le faitau a le ausoo. E le lava, e le tofu. A o le taua lea o le ave i le Alii, aua o Ia o le Alii e lava ma totoe. E na te faalava so ta le lava. O mea ua le oo i ai le tau'apa'apa a le Malo, e talitonu e faaau e le Alii. Afai ua utiuti le faasoa, e talitonu e faalava e le Alii. Afai foi ua papa'u le laulau, e i ai le talitonuga e taumasuasua i le Alii, aua o Ia lava o le Alii e lava ma totoe. E pei ona molimau le fuaiupu e 20 a Mataio, ona aai ai lea o i latou uma lava, ua maoona, ua latou fue foi toeaiga, ua tutumu ai ato e 12. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, aisea? Ina ua ave i le Alii faasoa limalelei, ina ua ave foi i le Alii e lava ma totoe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapena se lagona ma se manatu i le faasoa limalelei o le Atua i Lona tamaoaiga, ma le popole vale o le ausoo i le utiuti o le faasoa i mea ua ia maua, ma ua foai mai e le Atua e tatau ma le aso. O le tagata soifua e popole pea ma atuatuvale pe a le lava le faasoa. Aisea? E tupu pea le manao, e lasi le manao, e le faamalieina lava le manao, ae utiuti le tamaoaiga faasoa mai lea taimi i lea taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sini autu o le Tala o le Tupe 2025/2026, Samoa tulai maia, le tatou sa folau e fautele. O lenei Tala o le Tupe mo le manuia o tagatanuu uma sa taialaina mai futia ua sola ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua le na o se valaau, ae o se taualaga i so o se Samoa e manaomia le folau ma tausoa faatasi. O a futia ua sola, tatou faagalo ae tuli so taai. Ua o se manatu foi, ua o se faamanatu foi i se amataga fou mo Samoa. O lo o faamanatu mai ai foi le Tala o le Tupe, o se feagaiga i le va o le Malo ma ona tagata, po o le va o matua i le aso ma fanau i le lumanai. Tatou tutulai faatasi, O le faasoa limalelei mo le lumanai manuia o Samoa ma ona tagata. Ma e talafeauga lelei le autu ua taua i luga ma lo tatou sa folau faatasi, e faamanatu mai ai ia te i tatou o tatou malosiaga pe a tutu faatasi. Le Malo o Samoa ma ona tagata e fusia i le faatuatua ma le fuafua tatau, o le tautua ma le silasila mamao i le lumanai. A o tatou i ai i le tausaga faaiu o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa ma le amataga o le Paeaiga Lona XVII o le Palemene o Samoa, ua faamanatu mai foi le autu i le tatou faamoemoega, ia o tatou manumalo ma faaeaina mai faafitauli ma luitau ua tuanai atu, e ala i le siitia o le soifua manuia o tatou tagata, o le tulai mai o tatou aiga, aua le manuia lautele o nuu ma alaalafaga. O so o se tala po o se sene o lenei Tala Faatatau o le Tupe, e i ai lona taua i se tinā o lo o tau fuafua lana faasoa, ma se afafine po o le atalii o lo o tau faauma lana aoga maualuga. So o se sene apa ia fai lea ma faamanuiaga e toe faafoi ai le mamalu, faatupe avanoa ma lalaga le lotogatasi i totonu o alaalafaga ma aiga. Tatou tutulai nei, faatuatua ma le faamaoni i le faatinoina o lo tatou valaauina. Aisea e taua ai lenei autu? O le faaauauina o le malaga a le Taiala mo le lumanai manuia o Samoa ma faamautu ana folafolaga. O le faamalosia ma faamausali nuu ma malupuipuia le soifua manuia o alaalafaga e ala i le tausia lelei o tatou alagaoa. O le tatou tutulai faatasi e fausia se Samoa aua augatupulaga fou ma ona tagata uma. O lenei Tala Faatatau o le Tupe o lo o faavae i le faatuatuaina, le faamoemoeina ma le talitonuina o tatou tagata. O lo tatou tutulai faatasi e tasi le fatu, o lo o tatou valaauina ina ia tasi Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono, tau lava ina ou faamanatu o aga taualoa ma aga tausili ma vaega taua e ave ai le faamuamua a le Faigamalo. Ia tumau le talitonuga e faavae i le Atua Samoa, ma ia faatumauina le soifuaga faakerisiano, faatumauina tu ma aganuu mamalu a Samoa, faamamaluina le pule a tagatanuu o Samoa, faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma ma puipuia a latou aiatatau, ma faamanino tiute fai i tagatanuu uma o Samoa. O vaega taua e ave i ai le faamuamua, ia tafiesea fualaau faasaina uma o le aisa, marijuana ma isi. Faamalosia le tafiesea o sauaga mataga mai totonu o aiga uma o Samoa, ma ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i le gagana faaaloalo e fesootai ai. Ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo ma Matagaluega o lo o i ai matafaioi o le puipuiga malu o le atunuu, ma ia faamalosia ma faatumauina le sootaga ma tagatanuu o Samoa o lo o alaala i atunuu i fafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai ma le faamalo i le mamalu o sui usufono uma o le Palemene sa sausaunoa i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026, aemaise le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi mo le Lipoti i le maea ai o le iloiloga e pei ona faatino ai faatalatalanoaga ma Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Faamalo faafetai mo le galuega maeaea. I mataupu sa laga e sui usufono mamalu, o le a ou taumafai e faamanino ma faalautele mo le silafia e le Palemene ma le mamalu o le atunuu o faafogafoga mai. Ou te faamalulu atu lava i lou vaelupeina o le saunoaga a lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tupe. Faamalulu atu o lea ua tatou taunuu mai i le tatou malologa, ae o le a maua le avanoa e faaauau ai lau saunoaga matagofie pe a toe taliu mai le malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le aoauli.